Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Пӗтӗм Раҫҫейри «Большая перемена» проектӑн тата ҫӗршыври ҫамрӑксем хушшинчи грант конкурсӗсен ҫӗнтерӳҫисемпе Ҫӗнӗ Шупашкарти «Кванториум» ача-пӑча технопаркӗнче тӗл пулчӗ. Гранта тивӗҫнисем ҫӗршывра чи лайӑххи тесе йышӑннӑ проектсемпе паллаштарчӗҫ. Тӗрлӗ енлӗн палӑрнӑ пултаруллӑ яш-кӗрӗме укҫа-тенкӗ парса хавхалантарнӑ. Шупашкарти пӗрремӗш гимназире биологи вӗрентекен Ангелина Потапова, сӑмахран, шкулсенче ӑпӑр-тапӑр пухмалли контейнерсем лартма сӗннӗ. Августра 45 контейнер илтӗмӗр. Иван шкул пирӗн проектра принимать участие тӑваҫҫӗ. Директорсемпе эпир августра соглашение ҫыртӑмӑр. Сентябрьтен эпир уже ачасемпе уроксем ирттеретпӗр. Мультстуди ертӳҫи Павел Иванов та хӑйӗн проекчӗпе паллаштарчӗ. Унпа килӗшӳллӗн ачасем Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ҫыннисем темӑпа анимаци тума пуҫлӗҫ. Хальлӗхе ҫак йышра Василий Чапаев, Андриян Николаев, Зоя Парфенова, Иван Яковлев. Проект тӗллевӗ ҫитӗнекен ӑрӑва хамӑр тӑрӑхри паллӑ ҫынсем пирки тӗплӗнрех пӗлме пулӑшасси. Олег Николаева ҫавӑн пекех нумай пулмасть уҫӑлнӑ кванториума кӑтартрӗҫ. Хальхи йышши технологисене тӗпе хурса ӗҫлени ачасене кӑсӑклӑ тӗпчевсем ирттерме май парать. Республика ертӳҫи ҫамрӑксен проекчӗсем Чӑваш Еншӗн паха пулнине, ҫавӑнпа та вӗсене малтанхи тапхӑртах ҫул памаллине каларӗ.